tööinimene teeb tööd. Mure ei tule mõttessegi. Rängalt rühmab, oi kuis orjab. Hing aga ihkaks Iirimaale. Ihkaks just kui laiali. Teisi asju teha tahaks. Tahaks tõesti. Ärge pahaks pange. Pange astutud on nii kui nii. Ja rahaks vahetatud vabadus ja sokid. Kui rokid, rokid täiega. Eks ju? Ju vahetatud vabadus ja muu. Ööinimene teeb ööd. Mõte ei tule muressegi. Segi kammib, oinaks, ohkab. Oim aga ihkaks ojamaale. Ohkaks ajakajali. Teisi asju teha tahaks. Tahaks tõesti. Ärge pahaks pange. Pange astutud on nii kui nii. Ja rahaks vahetatud vabadus ja sokid. Kui rokid, rokid täiega, eks ju? Ju vahetatud vabadus ja muu.